Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ ghellâ' èdhing sa'-karassa'. Lanjut. Ghulâ ghellâ' ngèdhing sa'-karassa' nganèka jâ. Ngambâ' hajiyân. Lanjut. Ngambâ' hajiyân nambi' karbit. Lu-ghellu. Lanjut. Arèya parappa'na mellè karbit salaèn ngambâ' hajiyân. Ngambâ' hajiyân nambi' karbit, mellè sarbit è dhisa Monto'. Mellè sarbit è dhisa pangajiyân ta' osa bit-abit. Ta' rèng pas cocok. Karna mon abit to'ot mè' ngalto'. Karna mon abit to'ot mè' ngalto'. Setuju? Padâ rè kan ta' pendhet kèya ngara. Billahi pendhet. Situ punya tu'ut, aku pun punya tu'ut. Situ punya tengnga, diriku juga pun punya tengnga. Tao ka tengnga? Ajiyâ bânnè sèrap, tè. Ta' mon sèrap, ta' tao ka sakè'. Setuju? Moghâ-moghâ nyo'on tengnga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kabhughâ istighfar. Amin Allahumma. Moghâ-moghâ ghâringghângnga soko kabhughâ istighfar. Amin Allahumma. Mangkana mon ghâringghing sokona sampèyan, alhamdulillah, alhamdulillah, adâ' nèka ghi, Bu', ghi. Arapa? Aro ngaranyam maca istighfar ka Pangèran. Kèng ghun ghulâ bân sampèyan ta'. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Bârâmma dhâbuna Allah, "Wa in min syai'in," tiadalah dari segala sesuatu, tadâ' dâri sèttong-sèttong sè ècipta'aghi Allah, "illa yusabbihu bihamdihi," angèng sadhâjâ sèttong-sèttong panèka atasbih ka Allah, "walakin la tafqahuna tasbihahum," tatapè dhân ghulâ sareng para ajunan ta' ngartè ka tasbihna. Ragghu jhughân atas, rangè' jhughân atas. Èngghi napa èngghi? Rap-rap jhughân atasbih, to'ot jhughân. La, jadi ya, dâpa' ka to'ot polè. Amin Allahumma. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, ashabal ma'ahid, ashabal muassasat, ashabal madaris, ashabal jam'iyat, sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, nakhussu bidzikri wat takdir, pangasuh Pondok Pesantren Al-Huda Sombher Nangka, salèrana sè molja Nyai Hajah Makia As'ad Syamsul Arifin, yang tidak lain beliau adalah embanda. Embanya saya rowa kan bâdâ kakanda. Bâdâ adin. Lah, mangkèn ètambâna embanda. Maksodda embana ghulâ. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân salèrana sè molja Nyai Hajah Aisyah As'adiyah Sidqi. Beliau juga merupakan bibinda. Berarti yang neggu' mik kacongdhâ. Ya ta' pa-apa, yang penting bânnè sepeda. Nyaman, ko' anggep sepeda. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughân Kiai Alawi Faqih. Sareng sè molja Kiai Syamsul Arifin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Bupati atau dan yang mewakili, baik Bupati Pamekasan atau Bupati Sumenep, yang alhamdulillah mangkèn dirabuwi sareng salèrana sè molja Al-Mukarramah Nyai Dewi Khalifah. Beliau termasuk emba'dhâ. Ai, arè pas kana' ongghu sè neggu' mik rè. La, la, la. Berrâ' moson rè. Lanjut. Sungguh? Serius? Oke, siap. Oke. Tor sadhâjâ para alim ulama sè èsebbhut sareng MC ghellâ', dan kaulâ ta' ngabsen asma para ajunan tong parsèttong asabâb manabi èsebbhut burung sè sakejjhâ'â. Anèka kan tolos sè èpasakejjhâ'aghi. Jangan kau bohong padaku. Apa? Jangan licik-licik, ku tahu isi hatimu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bukan karena aku wali, tapi karena kita sehati, sayang. Dhu ma' ta' sahati, jhâ' padâ nyok-nyok to' otta. Ya sahati rè nyaman. Satu senasib dan sependeritaan. At-tu'utu nyok-nyo'un, was-suku'u gringgingun. Jhâ' nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèngè malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan mojhi sokkor dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asabâb è malem mangkèn yang menunjukkan pukul 11 korang saparapat, ka'dinto merupakan pemecah rekor bhâdhân kaulâ acaramah. Biyasana pon molè arè ghi' buru nganthang rè. Lah, dina poko' ta' ghumèghil ècapo' Omikron. Èngghi napa èngghi? Adhu, la, billahi ko' marè alumni la. Alumni Omikron, satengnga bulân sè ri'-bâri'ân ghârrâs ghâs nyo'-nyo' sabâdhân. Adhu, la. Ta' nèngghuli. Alhamdulillah, saat ini sudah bisa bergolai-golai kembali. Iyâ, berguli-guli rowa. Sema, ya, lanjut, lanjut, ghi lanjut. Ongghu, sampèyan ma' ngoca' ambu, billahi cè' pèra' ka ghulâ. Adhu, noro' sompan. Wah, empon nèka ghulâ molè bânnè, bah, ngèddhâ marè. Ah, iyâ, mon bah langsung alarpè'èn binè, enten. Abah, ghulâ lampu mèra mangkèn, lahir ollè satengnga bulân. Palang, rè. Adhu, ella, molè, adâ' pelengngen. Dâpa' ka romana, jâgâ nangès, mènta tator, adhu, ta' tèdung. La, mon polana alhamdulillah, non, mangkèn ghulâ bân sampèyan èparèngè senyum manis, jumambâr areng-sareng, bisa apol-kompol tennang, coba lihat berita yang lagi viral saat ini. Rusia mangkèn tidak henti-hentinya membombardir Ukraina. Dhâddhi penduduk Ukraina mangkèn nèka, non, sudah lebih 2000 nyawa melayang ècapo' bombardir Rusia. Bân arè ada pengeboman, dhâng-kadhâng jâ' ta' bâjâ, kol 11 èbom, kol 12 granat, kol 12 nuklir, bân-abân, empajendhâr polè. Ta' bisa akompol kantha ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Maka dhân ghulâ sareng para ajunan mari jâ-kajâ nit-sakonit sakalèpon tu'ut nyo'-nyo' bân nit-sakonit. Karena apa? Nyo'-nyo'nya tu'ut itu bukan granat. Geringgingnya suku itu juga bukan granat. Èngghi napa èngghi? Maka parajâ sokkorra bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, jhâ' aghurundung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada bergerundung, mendingan kita bersenandung. Setuju? Daripada bergerundung, mendingan kita bersenan. Setuju? Allahumma shalli ala Muhammad. Siap, siap, siap. Musik. Oke. Tes satu. Kita tèdung musik. Kalau sudah ngèdhâng ngabâlâ. Soalnya ketika bernyanyi takut tidak ada apa-apa. مع السلامة في أمان شيخنا. الله رب ارحم مرب روحنا يا ربنا. مع السلامة في أمان شيخنا، والله رب ارحم مرب روحنا يا ربنا. Bersama. مع السلامة في والله رب ارحم مرب روحنا يا ربنا. Satu kali lagi. مع السلامة في بروحنا يا ربنا، يا بدرة من حاز كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي، يا بدرة من حاز كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي. Bersama. مع السلامة فيك. Moghâ-moghâ ollè barokah ghuru sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Moghâ-moghâ kèngèng syafaat ghuru sadhâjâna. مع السلامة. Sapora'aghi ghuru-ghuru abdhina sadhâjâ, ya Allah. Ngèrèng sadhâjâna pateppa' atèna, patako' abâ'na, ya Allah Ghustèna, kalakoni sadhâjâ. Ampon cokop, èngghi? Iyâ, dirimu, diriku. Allah. Mon ghun ngoca' terros, makè engko' bisa kadhun. Èrèkan sè neggu' mik rè tao jhân ko'-to'ot apa? Ongghu, arèya kon bângatowa. Sè bâdâ è dhâlem atè tako' napa? Tako' atè dân ghulâ cangkolang ka bângatowa. Kèng malar mandhâr dân ghulâ ajumambârâghina bângatowa Al-Huda sadhâjâna. Sadhâjâ bângaseppo bhâdhân kaulâ sè bâdâ neng è Al-Huda panèka, sombher nangka sacara umum. Moghâ-moghâ dân ghulâ sadhâjâ lagghu' apolong neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ta'ala, dân ghulâ sekalipun Al-Huda jauh di mata, tapi dekat di hati saya. Amin, Allahumma. Enten nèka serius ghulâ. Anapa? Jhâ' rèng ghulâ nèka can lambâ', ongghu padâna bân kancèng ghulâ sanyatana. Bârâmma kancèng, ghulâ rèng dâlem kèng neng lowar. Bagaimana kancèng? Tamaso' rèng dâlem kèng maso' kalowar. Marè dimma bâdâ kancèng maso' ka dâlem? Dimma bâdâ kancèng maso' ka dâlem? Makè maso' ro kalowar. Iyâ, artèna abâ' rèng dâlem kèng bâdâ è lowar. Moghâ-moghâ padâ manfaat tor abarokah. Dhâddhi sabâb tambâna èlmo tor kamanfaatan. Dhâddhi sabâb tambâna kata'atan dâ' ka Allah tor dâ' ka para ulama. Kong-langkong dhâddhi sabâb abâ' ngabdi ongghu dâ' ka ghuru dhâghing bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Amin, Allahumma. Non, dân ghulâ è malem mangkèn panèka tidak banyak ingin mengingatkan ka bâ' dhibi' kecuali dengan tiga hal. Yasyfa'u yaumal qiyamati tsalatsa. Yasyfa'u yaumal qiyamati tsalasun. Dân ghulâ mangghi'in keterangan panèka para rabu neng kètab Adabul Alim wal Muta'allim, èngghi panèka kètab sè artèèpon tatakramana ghuru bân santrè. Kètab panèka èsernat sareng Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Nèka sè lambângnga bâdâ neng è ghulâ nèka. Nahdlatul Ulama. Dhâddhi para rabu sami molja, beliau Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari nyerrat sèttong kètab sè èberri' bul-ombul otabâ judul Adabul Alim wal Muta'allim, tatakramana ghuru bân santrè. Berarti para rabu sè sami molja, yang membutuhkan akhlak panèka bânnè ghun santrè, tapè jhughân, amin Allahumma. Kenapa? Karena jika guru kencing berdiri, maka murid kencing sambil lari. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, para rabu sami molja, maka akhlak panèka dibutuhkan untuk masing-masing antara guru dengan santri. Antara ghuru bân morèd sangat membutuhkan akhlak panèka. Mènangka para rabu sè sami molja, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari secara khusus menulis kètab ka'dinto. È dhâlem kètab ka'dinto beliau mengutip sebuah riwayat. Ca'èpon sapanèka, "Yasyfa'u yaumal qiyamati tsalasun." Bâdâ tello' rombongan ghu'-lagghu' sè bhâdhi bisa aparèng partolongan dâ' ka orèng laèn. Terros ta' terros? Ongghuwân? Siap? Karna mon ta' siap, non, malarat sè maso'a. Ah. Apa rè? Ma' au, ma' dâ' iyâ. Pangajiyân, dâ' mandâ' emma. Pangajiyân. Èngghi napa èngghi? Haram rè. Mon ta' èghâjâ'i, wah, mon ta' malarat sè, mon ta' siap, malarat sè maso'a. Jhât usaha pasiap ghâllu, dhâng-kadhâng dhing la siap, pas ta' èghâressa maso'. Kalem atè. Ah, ghighir, la marèn, Bah. Wah, arèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Maso' kalem atè. Mangkana non atè rè luar biasa, he. Onèng, kan? Onèng. Padâ kèya. Ghellu, ghellu. Nah, nèka ghi. Atè nèka andi' mata sè lebbi paddhâng èkatèmbhâng matana cèthak. Apa kana? Lu, adâ' remma kalèro apa, Kè? Cèthak, cèthak. Atè nèka andi' mata sè lebbi paddhâng bân sè lebbi jellas èkatèmbhâng pangabâsna mata cèthak, apa polè mata kaki. Tahu mata kaki? El-cetthik. Itulah artinya. Para rabu sami molja. Dhâddhi, para rabu sami molja, mata kaki panèka sanajjhân ta' andi' mata, kèng tengngen ka sandhâlla. Èngghi napa èngghi? Ah, mon bâdâ sandal, mon bâdâ soko ta' senneng, ta' tengngen ka sandal, bâdâ duwâ' kamongkinan. Sèttong bhureng atèna, saèngghâ nyarè sè anyaran. Sènga' arè bânnya' rèya. Sandal bânnya' sè dhâ-padâ, la. Bâdâ sè rip-mirip, bâdâ sè merek padâ, okorra, Pa'. Abâssaghi, no. He, mè' ollè barokah. Karo bânnè barokah rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng sala ngèbâ sandal, bâdâ duwâ' sèttong. Dârâmma can ghellâ' sèttong. Ah, bhureng atèna, sèngghâ apa? Tang andi' la laju nyarè sè anyaran, pola neng pangajiân nemmo gratisan. Palang, ghi. Mon aobâ sandal, kadhugu jhâ' ka pangajiân. Arè sala kennengngan. La sè nomer duwâ', lakar ta' bhureng atèna, kèng karo buru mellè ghellâ' sandal. Sèngghâ soko ghi' ta' tengngen. Buru mellè ghellâ' bâri' sorè ro, èkèbâ ka pangajiân. Pas la molè tarèng pas ngala' dhin orèng. Arapa? Dibarokati cetthik tidak apal ka sandal. Pon, ghi, cetthika mata kaki saja ini bisa merasa ka'emma sandalla dhin abâ', kemma sè mènè dhin abâ'. Ka'emma sè okor ka tang soko, dimma sè ta' akor ka tang soko. Èngghi napa èngghi? Apalagi mata kepala, abuh, ampon. Nèka bânnè ghun 3000 megapiksel nèka, non. Ongghu, kamera-kamera rowa sè canggih rowa kala ka kamera sè bâdâ è mata nèka, non. Èngghi, èngghi napa èngghi? Bâh, nèka bâdâ lensana kèya nèka. Matana kaulâ bân sampèyan bâdâ lensa. Lensa mata yang Allah berikan ka dhân kaulâ sareng para ajunan panèka para rabu melebihi lensa kamera pabrik dimma'a bhâi. Cèna bâdâlla dimma'a bhâi, Amerika bâdâlla dimma'a bhâi. Tadâ' sè nyapo' ka lensa ghâbâyna Allah sè èsabâ' ka matana orèng. Èngghi napa èngghi? Ampon. Tapè para rabu, ketika namong mata kepala yang normal, hati tidak, maka akan terjadi kasus, dua kasus yang sangat meringis. Lanjut. Ketika ghun mata kepala normal, ketika ghun matana cèthak normal, bilâ' ta' bât-kalèbât, al-bila' la cekka' fi mata. Bilâ' ta' cekka'-cekka' sakalè neng mata. Bhirât ta' ma'-nyemma' sakalè neng mata. Bulu alisnya lentik, bundar, dan bercahaya matanya. Tapè mon ghun matana sè normal, mata atèna ta' normal, maka akan yang terjadi ponapa? Satu, pelakor. Yang dua, pebinor. Bhender? Bhender? Ghulâ atanya, pelakor rowa buta apa enjâ'? Ta' buta rowa, kan dhâddhi pelakor polana ta'... Apa pelakor? Apa pelakor? Perebut laki orang. Aduh, tokang rebbhun lakèna orèng. Ai, bâsa-bâsaghi arowa majâr mas kabin ka binèna. Apa, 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 lèrèk-lèrèken lèbât paghât asè padâ iyâ. Sè dâ' iyâ. Tinggalaghi dhibi', adhu, kah. Toro' dina wae koca' lèdâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Lah. Sè nomer duwâ', pabinor. Sapa pabinor? Perebut bini orang. Ya, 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 ya. Sè adâ' engko' dhiyâ. Ambu. Arowa mas kabinin bi' lakèna. Èparlowèn, èngonjhângaghi kèyaè, ètaklèt neng adâ'ân kepala KUA. Èngghi napa èngghi? Aghâma ngessa'aghi, naghârâ ngessa'a. Abâ, tèng la marè ètaklèt, pas sampèyan rèk-nyèrèk. Abâ, jhâ' cem-macem. Coba, pabinor rowa, buta apa enjâ'? Nah, kenapa bisa terjadi, teh? Ma' bisa terjadi, Bu? Ma' bisa terjadi, Yu? Sabâb ponapa? Amyun, amal qalbi, buta atè. Rowa ro, berarti mata hati itu memiliki kendali yang luar biasa, sehingga ponapa? Hakèkatta orèng sè mella' mata cèthagghâ, tapè ngeddhem mata atèna, billahi, matana ghânèka ta' kèra ngèbâ ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setuju? Maka para rabu samè molja, hati itu lebih jelas daripada mata kepala. Mon ta' parcajâ, coba sampèyan, ghi. Coba dâ' nèka sampèyan. Mangkèn coba pas ngeddhem abhâreng. Set, tang roma bâdâ è dissa'. Ghentèngnga bârnana rowa. Kandhâng bâdâ è bun dissa'. Padâ. Ètangalè. Ghulâ atanya'a, cèthak sè nangalè napa atè? Wah, atè. Mata ngeddhem kèng malandheng sakabbhiyanna bhârâng rowa. Maka para rabu samè molja, iman Allah tidak taruh di mata kepala. Iman Allah tidak letakkan di telinga kita. Iman Allah tidak menaruh di lidah kita. Iman Allah nggak taruh di hidung kita, apalagi di tu'ut kita. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menaruh iman itu di tempat yang paling istimewa sè bâdâ è bhâdhânna manossa, èngghi panèka qalbun. Napa? Atè. Qalbun mon ta' èrabât, aobâ dhâddhi qaf dhâddhi kaf, kalbun. Apa artèna al-badi'? Qalbun mon ta' èrabât. Si pen maopen. Ma' lèngko' terros. Ètemmo jhâ' ngabâbâ ngara. Kalangkong bing. Duh, kah. Nek open aja. Oh, toro' engko' èpaberrattaghi. Allah, lanjut. Jhâ' dâ' iyâ'ân ra kana. Aghâjâ' laèn ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu samè molja molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati kalau tidak dirawat, hati mon ta' èjâgâ, atè mon ta' èromat, atè mon ta' dipelihara dengan baik, maka sè asalla qalbun akan berubah menjadi kalbun. Qalbun maknanya hati, sementara kalbun namanya al-fati'u. Huk, huk, huk. Mon patè ta' tao jhâ' sapa empetaras, ghu ta' tao jhâ' apa amonyè. Ta' tao jhâ' dhin sapa empedhârâs. Arowa mon la qalbun menjadi kalbun. Cukuplah hati menjadi kalbu, karena kalbu semanis madu. Amin, Allahumma. Para rabu samè molja molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hati arowa, maka bâdâ bâh nyanyian rowa. Jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati, anugerah Ilahi. Èngghi napa èngghi? Atè jâgâ. Arè kendalina odi' non atè non. Mon atèna ta' berfungsi. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Pèlak ajâwâb. Toro' mon ta' ajâwâb, ko' ambu jhâ'. Waduh, waduh, waduh. Ma' tao, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bârâmma dhâbuna Allah? "Fi qulubihim maradun," neng è dhâlem atèna orèng-orèng monafèk rowa, maradun, bâdâ panyakèt. Mon la bâdâ panyakèt, ta' nor. Ma' polè atè, bhâdhân molaè capo' panyakèt, ta' normal, lon. Panas arè, ghumeghil pas. Sè laèn apello, aghidhârân kadhi. Normal ta' normal? Normal ta' normal? Ta' normal. Jhâ' bâjâ nas-panas arè, pas ghumeghil kadhibi'. Berarti bhâdhân dhâ' bâdâ panyakèt. Sè laèn bân-abân semua ingin makan siang. Arapa? Ghun sarapan pagi sakonè' sartana. Mon sarapan aro sakonè', kèng mon nyarap ngènthok rowa. Bedakan sarapan dengan nyarapan. Karna mon sarapan ghun nè' sakonè', kèng mon nyarap ajârèya makè sata'lam èbâgârudhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, karna ghu-lagghu abâ' arèjhât ngakan sakonè', ghun sarapan ghu-lagghu, maka kabbhi orèng sè bârâs rèding yang-sèyang padâ lapar, terro adhâ'ârâ terro ngakana kabbhi. Bâdâ sèttong orèng dâri bun-lagghu sampè' compet arè, pas ta' nyaman ngakan. Èngghi napa èngghi? Dhing èghibâ ka dokter, apa? Tipes. Apa èbher? Lah, ketika bhâdhân bâdâ panyakèt, maka ta' normal ghulin bhâdhân nèka. Setuju? Begitu juga dengan hati, para bu sami molja. Ketika atè panèka ta' normal, para bu sami molja, apa gunanya telinga kepala? Apa gunanya mata kepala? Apa gunanya hidung yang ada di wajah kita? Apa gunanya mulut yang kita miliki? Dan apa gunanya kedua tangan dan kedua kaki? Ketika hati sudah mati, semuanya nol, tidak berharga di hadapan Ilahi. Sih, maaf, wisi kena. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka para bu sami molja, atè panèka. Maka dhâbuna Kanjeng Ghustè Rasulullah, "Ala inna fil jasadi mudghatan." Lanjut. Tao bâ'na ca'èpon Kanjeng Ghustè Rasulullah, saongghuna è dhâlem bhâdhânna manossa rèya bâdâ sagumpal dhâghing, bâdâ satekkem dhâghing. Ah, wa, amonyè dhibi' la, ma' bisa ongghu. Wa, amonyè rowa. Tako' dhin Rusia ka kadhuwâ'ânna. Apa? Buru kadâ' ghulâ. Oh. Ai, andi'na tako' kesson ro, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ambu. Saporana, dhin bupati. Ta' langkong, Bu. Ai, ai. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' ma' ghândhi' lagi, Ibu. Ghemmet la. Ècapo' Rusia. Hah? Rusia? Ya tolos èlang kana'. Segumpal dah. Sih, tepuk tangan untuk musisi ghâllu. Ghâghâ, Rè'. Apa nyaman musisi, nah? Musik apa? Musida. Oh, iyalah, nga' jârèya la. Allahumma tong sèttong ra kana'. Oh, perkusi nada. Alhamdulillah. Moga-moga perkusi nada segala personilnya èpabarokah sareng Allah. Dhâddhi pengawal sholawat, amin Allahumma. Dhâddhi pengawal keberkahan, amin Allahumma. Sukses dunia akhirat, amin Allahumma. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dhâbuna Kanjeng Ghustè Rasulullah, "Ala inna fil jasadi mudghatan." Onènga sampèyan, dhâbuna Kanjeng Ghustè Rasulullah, bahwa è dhâlem bhâdhân panèka bâdâ sagumpal dhâghing, bâdâ satekkem dhâghing. "Idza shaluhat shaluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu." Ketika satekkem dhâghing sè bâdâ è bhâdhânna kaulâ bân sampèyan panèka para rabu bhâghus, maka sadhâjâ bhâdhân panèka bhâghus, molaè bun attas sampè' bun bâbâ, dhâri koncon obu' sampè' koncon soko soso, ca'na. Duh, ya Allah. Dâ' remma. Soko ca'na sapa? Èolang du kalè. Allah. Dhâri koncon obu' sampè' koncon soko panèka para rabu sami molja akan menjadi baik. Baik di dunia, bahkan di akhirat. Amin, Allahumma. Tapè sabhâligghâ, ca'èpon Kanjeng Ghustè Rasulullah, "Wa in fasadat fasadal jasadu kullu." Namong ketika sagumpal daging sè bâdâ è bhâdhân kaulâ bân sampèyan nèka rosak, non, maka rosak sadhâjâ bhâdhân dân kaulâ sareng para ajunan. Ponapa satekkem daging ka'dinto, para rabu? Rasulullah adhâbu, "Ala wahiyal qalbu." Ngaonèngana sampèyan, satekkem daging sè bâdâ è bhâdhânna manossa ghânèka sè èsebbhut kalabân atè. Lho rowa, para rabu. Maka dân kaulâ sareng para ajunan harus sama-sama betul-betul memperhatikan, loh. Enjâ' ra, mon kamowa cè' ghâtèna. Mon kamowa, al make up-u wal aksesorisu, ya, make up, pelembab, sret. Pembersih, ayo. Eyeshadow, mantap. Eyeliner, apa rowa? Wah, mantap. Gincu, aduh. Marè jârèya ma' selfie. Cekrek. Neng dâ' iyâ selfie-na. Pis, èko. Èngghi napa èngghi? Dâ' iyâ, pis, dâ' iyâ. Kapan la dhâddhi fotona, bahaya bhâsa kita kerja. Astagfirullah. Arèya ghârighi'in sapa, èko? Dhing èru-uru ghârighi'in dhibi', arapa jhâ' rèng mowana beddhâ'ân kandel, ta' nang tadâ' beddhâ'ân, iyâ pas hitam putih kana'. Mowana putih, ghârighi' aljhellengngo. Iyâ pas campur, adâ ghârighi'in sapa la nyella'. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka para rabu sami molja, hati panèka jhâ' sampè' pakadhi atèna orèng munafik. Anapa ma' bisa munafik? Maradun, di dalamnya bâdâ panyakèt, sehingga ketika andi' panyakèt sè nyama atè, atè panèka ta' bisa èbher, para rabu sami molja. Bhâsa ghus-bhâghus lo ta' maso'. Èlmo, èlmo ta' kèra maso'. Hikmah ta' kèra maso'. Mau'izah ta' kèra maso'. Bhâbhâlâ'ân ta' kèra maso'. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Setuju? Èngghi napa èngghi? Adâ' alès-lès, segala kebaikan nèka ta' cekka' ka atè nèka. Arapa? Karena ta' normal. Padâna bân bhâdhân ta' normal, sadhâjâna macemma dhâ'ârân sè nyaman ca'na orèng laèn, pas ta' ètangghâ' bi' tabu'. Lah, nèka, ketika atèna orèng ta' normal, ketika atèna orèng ta' normal, arè pas ta' nangghâ' ka sè man-nyaman, ka sè ghus-bhâghus, pas ta' nangghâ', Pak. Ka binèn dhibi' ta' patè èsto, ka lakèn dhibi' ta' patè mèsem. Dhing ka lakèn rèng laèn mèsem malolo. Mara. Aro padâ remma, mara. Jhâ' rèng, bah, sè halal, bah, ta' kadhi mèsemmen kana dhing sè haram, bah, lako mèsem malolo. Arèya, ta' rèng ta' bârâs, sè dhin dhibi', binèn dhibi' neng è romana, sè jhâ' nganju'an bân arè, sè jhâ' ata'aghi sampèyan bân arè, sè jhâ' nyessa'aghi kalambhina sampèyan bân arè, lako ètak-sentak, dhing ngabâs binèn tatangghâna pas mèsem, apa sè èpènta lè', pas èkowa. Allah, ambuin. Arowa, arowa cè' ta' bârâs, rowa. Na'udzubillah. Apa? Kenapa? Karena ketika hati sudah bermasalah, maka dia tidak akan normal dalam menghadapi kehidupan panèka. Para rabu sami moljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yang terpenting bahwa ponapa? Atè panèka kodhu èyessè'è kalabân hal-hal yang berharga dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan. Ponapa di antaranya? Èlmo. Sabâb ponapa para rabu sami moljâ? Al-ilmu nurun. Dhinèng èlmo panèka tèra'. Setuju? Èlmo ghânèka, non, èssèna atè, seddhira atè. Sè anyama atè rè padâ bân motor. Dâremma motor, pabhâghusè mèrekka, palarangè arghâna, mon tadâ' supirra, mangkat ta' mangkat? Iyâ, ta' kèra mangkat ajhurunggut, pagghun. Bâh, padâ jhughân. Atè mon tadâ' èlmona, arè ta' afungsi atèna. Kenapa? Tadâ' sè mengendalikan, sè noduwaghi è dhâlem atè panèka. Sabâb ponapa, para rabu? Sabâb èlmo panèka sè nyetir dâ' ka atèna orèng panèka. Maka betul ketika Rasulullah adhâbu bahwa èlmo panèka merupakan cahaya yang perlu dhân kaulâ sareng para ajunan menaruh èlmo ka'dinto è dhâlem atè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, sehingga dhân kaulâ sareng para ajunan jelas kabâs maddhâng, è dimma binèn dhibi', è dimma binèn rèng la. È dimma lakèn dhibi', è dimma lakèn rèng la. È dimma sè kodhu tang andi', è dimma sè dhin orèng. Lah nèka para rabu, èlmo panèka. Maka terpenting adalah ponapa? Bagaimana dhân kaulâ sareng para ajunan, molaè dhâri ana' sampè' rèng seppona, molaè dhâri ra'yat sampè' pejabatta, molaè dhâri kalèbun sampè' presidenna, wajib nyarè. Lanjut. Kaulâ andi' carèta. Aja. Arè dâ' emma rè, arè. Oh, sandâ' emma. Iyâ, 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 sakalè ghi' ambu rè, Pak. Di budi rè, ya. Bonus, bonus, bonus. Lanjut. Terus. Ambu. Ah, lha, ta' nèng ta' padâ. Ko' ngoca' lanjut, lanjut, can. Terus, terus, can. Tingko ngoca' ambu, lanjut. Ah, sangset. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bu sami muljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi panèka bâdâ sèttong carèta. Carèta ka'dinto dhân kaulâ pangghi dhâri Syekh Al-Burhani. Syekh Hisham Al-Burhani. Syekh Hisham Al-Burhani panèka para rabu tamaso' sala sèttong ulama sè bâdâ neng Damaskus. Orèng Damaskus? Iyâ, bârâ' lèkè rowa. Intin bârâ' lèkè. Pokokna ta' tao jâ' dâ' emma bârâ' lèkè, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Syekh Hisham Al-Burhani panèka acarèta sanèka, para rabu. Sèttong bâkto neng Damaskus panèka, para rabu, bâdâ orèng kasèdhâ'ân. Nyamana rèng sèdhâ, pagghun èsabâ' ka makam. Pagghun èsabâ' ka makam. Èngghi napa èngghi? Kan ta' kèra rèng matè pas èsabâ' kan bhungkana. Èngghi napa èngghi? Asapa? Arèya ta' bisa pangaghâ mano' rowa. Ta' rèng mon no'-mano' arowa rèng-orèngan sè tegghâl, rowa bisa ngaghâ mano'. Mon orèng matè pas èsabâ' neng tegghâl, buru bâgi sè andi' tegghâlla. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Syekh Hisham Al-Burhani panèka acarèta. Lah, neng è Damaskus panèka bâdâ sèttong pangoburan. Sèttong pangoburan sè terkenal neng Damaskus, nyamana Dahdah. Dahdah. Nyamana pangoburanna. Kan bânnya' kan tokan koburan apa? Koburan Lèbâr. Nyamana kan? Koburan Paddhuwân, misalkan. Koburan apa? Kan bâdâ nyamana biyasana. Lah, bâdâ neng è Damaskus ghânèka bâdâ sèttong pangoburan sè nyamana koburan panèka Dahdah. Lah, neng è Dahdah panèka para bu sami molja, nèka bânnya' ulama, auliya sè èkoburraghi neng ghânèka. Orèng-orèng alim, auliya, dhâddhi koburanna orèng-orèng alim. Neng ghânèka ghânèka. Lah, sèttong bâkto bâdâ ibu-ibu entar ka tokang kalèn koburan. Lanjut. Entar ka tokang kalèn koburan, pas ngoca', "Ma' ta' langkong nyo'on tolong." "Ponapa, Bu?" "Ngalèyaghi koburan." "Oh, èngghi, siap." Jârèya tokang, profesinya tokang kalèna. Bahasa Arab tokang kalèn koburan nèka al-haffar. Al-haffar. Bânnè al-lafar, bânnè. Al-haffar. Lah, tokang kalèna koburan. Kèngèng. Bahasa Arab tokang kalèn koburan al-haffar. Lah, ngolok al-haffar, entar al-haffar, ngalè koburan, betul. Marè singkat carèta, dâteng mayyit. Èbitong, èosong bi' pan-bârâmpan orèng, ghun. Ta' bânnya' sè ngètong. Sè ngosong. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' bânnya' sè ngosong para bu sami molja. Panèka para bu dâteng, sè anyama tokang kalèn koburan al-haffar ghellâ' nyangghâ' mayyit neng è bâbâ. Ayo, ayo, patoron, patoron, patoron. Sabâ'. Dâk kapan la èsabâ' para bu sami molja, sè laèn ongghâ, al-haffar nèka ta' ongghâ. Ngaghâ ongghâ dhu apa? Ma' pas al-haffar nèka nangalè'è tamana sowarghâ. Nangalè'è tamana sowarghâ è dâlem koburan ghânèka. Pas ngorèddhep tamana sowarghâ, Dâteng duwâ' malaèkat nompa' jhârân, pas ngala' mayyit ghellâ' sè èsabâ' èpèkol èghibâ ka sowarghâ. Abo, nyaman Al-Haffar ta' pernah nèngalè nga' ghânèka. Ngalajât, non. Semaput, Pa'. Pingsan. Gerobok. Semaput, Pa'. Marè ka'dinto para rabu samè molla èjâgâi bi' ca-kancana. Adu, bâdâ remma bân, Pa', manono èkobhur kèya. Jâgâi, jâgâi. Marè la jâgâ mella' èkatèssèn aèng, ta' rèng pas èberri' aèng. Mara ènom ghâllu, ènom ghâllu. Iyâ, ènom ghâllu. Marèna ènom. Alhamdulillah. Order. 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 Order polè, Pa'. Wah, apa bân ma' paksa ma' pucca ca-kancana? Adu, ko' nèngalèyan rèya'-rèya' carèta'aghi. Ah, ta' rèng palèng ghuna mèmpè bânjhi ko'. Ta' parcajâ. Sè laèn ta' parcajâ. Padahal mayyit ro jellè' èghibâ bi' duwâ' malaèkat kassa' ka sowarghâ. Marè jellè' tokopèn, penasaran. Jâ', dâ' emma ma' bisa ongghu. Sabit-abit ko' dhâddhi tokang kalèn kobhurân ta' pernah nèngalè kadhâddhiyân kantha rèya, rè. Satèya rè ghun nèngalè kadhâddhiyân kantha rèya. Akhèrra ponapa? Selang bulan berikutnya, dâteng polè nè'-binè' sè sabbhân, sè sabulân ri'-bâri'. Dâteng polè. Nè'-binè' sè sabulân ri'-bâri' dâteng polè. "Pa', ta' langkong ngallèyaghi kobhurân." Ah, kobhurân polè. Yo, yo, cecek-kocek kalakona kobhurân. Mangkat ngalè, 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 ngalè. Akhèrra ponapa para rabu samè molja? Marè èkalè, èsangghâ' mayyit dâri attas, èsabâ' ka bâbâ, ngaghâ' sè laèn ongghâ, sè anyama Al-Haffar nèka tokang kalèn kobhurân nèka. Pas nèngalè è taman sowarghâ polè, dâteng duwâ' malaèkat ajhârânan, pas èpèkol sè anyama mayyit, èghibâ ka sowarghâ. Lha, mon ghânèka, pas ta' pingsan, pas. Dâ', mon satèya engko' ta' pingsan, mon ko', boh, mon satèya ko' ta' pingsan, demam embu' rowa. Ètotop, ètotop, ètotop. Pas langsung nyarè embu' ghellâ'. "Bu', Bu', kamma sampèyan, Bu'?" "Iyâ, Cong, ko' bâdâ è dinna', Cong." "Apa, Cong?" "Sampèyan pasèra, Bu'?" "Dhân ghulâ embu'en orèng sè matè kassa'." "Ah, sè ta' sabulân pan bilâ kassa'?" "Kassa' jhughân ana'na dhân kaulâ." "Anapa kèng, Pa'?" can ebhu ghânèka. "Dhân ghulâ sapanèka, sapanèka." Acarèta, Pa'. Acarèta. Jhâ' sè ana' sè partama èghibâ malaèkat ka sowarghâ. Ana' sè kaduwâ padâ èghibâ malaèkat ka sowarghâ. Oi, oke, siap. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, para rabu samè molja, marè ka'dinto para rabu, pas ponapa? Akhèrra ponapa acarèta? Oh, ngabâlâ sè anyama embu'en, ka'dissa' sè partama ana'na ghulâ orèngnga rajin nyarè èlmo. Kodhu asakola. Pernah neng pondhuk, dhâddhi pas ta' terro sibu'â kecuali sibuk kalabân èlmo. Oh, terros sè nomer duwâ'? Sè nomer duwâ' kassa' kaka'an. Lakar jhâ' ta' asakola, kèng tokang nyarèna kaju, ollèna pèssèna kajuna èsokongngaghi ka alè'en sè asakola. Dhâddhi bâlânjhâna alè'en dhâri kaka'an sè asakola. Oh, berarti rèng nyarè èlmo bân rèng abâlânjhâi orèng nyarè èlmo arè padâ molja è ajunanna Allah. Mangkana sampèyan mon bâdâ sombhângan jhâ' paghârundung. Sombhângan malolo. Kan bilâ sombhângan, satèya sombhângan, waduh, nyaman sombhângan malolo. Ma' ghellâ'. Orèng sè nyarè èlmo bân rèng sè nyokong orèng nyarè èlmo, ghânèka padâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para rabu samè molja, akhèrra ponapa? Ternyata pas ponapa, tokang kalèn kobhurân ghellâ' langsung seketika itu juga pensiun, ambu pas asakola kèya, padahal omorra 50. Ambu, pas mon satèya engko' paraè, èkèpadhâghi landhu' bân rajâng, ya, pas entar ka masjid neng Damaskus sè nyamana Masjid At-Taubah. Lè, neng è masjid ghânèka ngapallaghi Imriti, ngapallaghi Alfiyah, ajhâr nadhâm maksod, nadhâm, arowa padâ ngapallaghi. Ternyata ponapa? Biiznillah, dhâri tokang kalèna kobhurân, pas dhâddhi ulama rajâ neng Damaskus, sè asmaèpon Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Kyai Abdurrahman tokang kalèna kobhurân bisa dhâddhi, terros Terros dâ' bâbâ sè pèttong toron panèka dhâddhi orèng-orèng molja è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kesimpulan ponapa? Moghâ-moghâ dân kaulâ sareng para ajunan tamaso' ka orèng-orèng sè ghâtè ka èlmo, tamaso' orèng-orèng sè ghâtè ka èlmo è dhunnya kantos akhèrat, sehingga dân kaulâ sareng para ajunan èparèngè pangkat sè berharga è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèstona malem mangkèn dân kaulâ bâdâ sèttong lagu, sè lagu ghellâ' panèka para rabu sami molja dân kaulâ kutip dâri lagu ponapa èngghi laguna Via Valen. Tapè karena waktu sudah tidak memadai, asabâb ghi' bhuru ampon èto'-koto'è, dhâddhi dân kaulâ tidak bisa melagukan lagu ka'dinto. Nyo'ona sapora sobung bâtessèpon, moghâ-moghâ amanfaat tor abarokah, tor dhâddhi sabâb kajumambhârân dhunnya bân akhèrat. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, al-afwa minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.